Nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Hnub no kuv tab sis yuav rov qab tuaj ntsib nej dua ib zaug ntxiv. Nyob rau hnub no na yom, kuv yuav rov qab tuaj mus thaij ib tug nyuj daj na, tus nyuj daj hnub i kuv thaij, kuv twb thaij tau ib zaug khi ntawm tsob ntoo na yom, khi ntawm tsob ntoo nrog tus tswv nyob nram lub qhov rooj sib tham ntawd yom. Kuj muaj ob peb tug hu xov tooj los rau kuv hais tias kom kuv tuaj mus thaij tus nyuj daj rau nej saib no, tab sis mas li hais kuv twb mus ob peb zaug na tsis ntsib tus tswv tus nyuj daj ntawd na, ces ntsib tus nyuj kaim kauj thiab tus nyuj txho xwb yom. Ces li hais tus nyuj kaim kauj tus nyuj txho kuv kuj muab thaij tau rau nej saib thiab na. Ces tam sim no qhov tshwj xeeb tshaj ces ua tsaug ntau rau tus txiv ntxawm Ntxoov Pov Lis na yom, koj nyob rau teb chaws Amelikas koj kuj tau pab ib qho nyiaj los rau kuv na, koj kuj tau pab 100 nyiaj los rau kuv kom kuv pab mus saib tus nyuj kaim kauj nyob rau sab thoob pawb thiab tus nyuj daj tam sim no kuv yuav thaij na, thiab tus nyuj txho nyob rau sab Nab Yis thiab na yom. Ces li hais koj kuj tau pab 100 nyiaj los rau kuv na, pab 100 nyiaj rau kuv, kuv muab pov tau 8 xees no na yom. Tau 8 xees no ces li hais ua, koj kuj tau pab los rau kuv ua nqi tsheb thiab coj mus kho tsheb thiab ua nqi tsheb mus thiab na yom. Ces li hais zoo siab ntau thiab ua koj tsaug ntau thiab na, koj tseem muaj dej siab zoo pab kuv thiab na. Ces li qhov no kuv mam li, kuv twb thaij tau tus nyuj kaim kauj thiab tus nyuj dub ntawd tuaj rau koj saib lawm na yom, ces koj qhov nyiaj kuv txais tau na. Ces qhia koj paub li ntawd ces tam sim no ces peb, kuv yuav rov qab coj peb mus saib tus nyuj daj na, tus nyuj daj kuv mus ob zaug peb zaug ntawd tsis ntsib lawm na, ces hnub no peb rov qab sib cog mus saib na yom. Tam sim no rov qab tuaj txog tus nyuj daj no na, tus nyuj daj thaum muab khi ntawm tsob ntoo pem laj kab na. Tus tswv nyob nram qhov rooj nrog kuv sib tham na ces yog tus no na. Rov qab tuaj txog rov qab thaij ib lwm ntxiv rau nej sawv daws saib thiab. Tus nyuj no ib tug nyuj loj zoo nkauj kawg kiag thiab na, raws li qhov nej pom na. Nej nyiam nyiam thiab nej hu xov tooj kom kuv tuaj mus saib ob peb zaug thiab na, tab sis mas kuv tsis muaj sij hawm ces tsis tau tuaj, tab sis hnub no zoo sij hawm thiab kuv rov qab tuaj txog qhov no, ces kuv rov qab tuaj muab thaij rau nej saib na. No, tus nyuj no zoo nkauj npaum li no thiab. Yog nyiam no ces kav tsij tuaj saib na. Tam sim no na, zoo nkauj npaum li no lawm. Zaum no yog zaum ob na, yog hais wb tuaj saib zaum ob lawm, tej zaum muaj li cas nej yuav paub na. Zoo nkauj npaum li no na. Hais txog tus nyuj ces loj duav ntev ces yeej zoo kawg kiag lawm, tsis muaj qhov phem li na. Nyuj ces tsuas loj zoo nkauj li no xwb, zoo nkauj tiag tiag na. Kuj los zoo nkauj kawg kiag li thiab na. Zoo nkauj kawg nkaus li na. Nyuj paj phej no ces zoo nkauj kawg kiag lawm. Kuv twb tuaj ob lwm peb lwm nkaus tsis ntsib tus tswv na, tab sis hnub no zoo sij hawm thiab thiaj ntsib tus tswv thiab na. Ntsib tus tswv ces kuv muab thaij rov qab tso rau nej saib, ces seb nej puas muaj tus nyiam cas na. Ib tug nyuj zoo nkauj kawg kiag na. Nyuj loj thiab nyuj zoo nkauj kawg kiag li. Tus no ntshe muaj thaj tsam 10 cheej ua yom? 10 cheej muaj lawm yom? 10 cheej thiab thaj tsam poob, ntsia nyuj no mas poob thaj tsam 5 dos ntawd yom? 5 dos ntawd yog. Ntawm lub duav ntawd ua dos ntawd, duav 5 dos yom? Duav 5 dos 10 cheej na. Tus nyuj yeej ib tug nyuj loj zoo nkauj kawg lawm, no tus kub los yeej haum kawg nkaus li na. Haum kawg kiag li thiab. Ces ua no ne, lawv xav paub txog ntawm tus nqi me ntsis thiab na yom, txog ntawm tus nqi me ntsis thiab, kom tus tswv tham txog tus nqi me ntsis thiab kom lawv thiaj paub tias tus nyuj paj phej no raug no thiab na yom, rau qhov thiaj li cov kuv tej thaij no mas ib yam tias ib co ces kuv muab tsis ib tus nqi na ces lawv pheej tias kom rov qab tuaj nug tus nqi no na ces tsis paub nrog tus tswv sib tham no na yom. Ces no mas cov nyuj tu no ces Ua kuv hais ib tug, yog muaj tus ho muab txog nqi los yeej muaj ib leeg yug ib ntus thiab yom, tab sis nqi no ces yeej hais yog raws li qhov ywg thiab muag tau ces yeej kim tsawv thiab na, nyuj phaj phej no yeej yog 2000 tawm me thiab mas thiaj muag thiab. 2000 tawm yom. Rau qhov tias nyuj no mas coob na, nyuj nyob hauv zos hauv no tab sis coob tab sis muaj tus qee tus yus ho tsis tshua nyiam nrau ces yus tsis nyiam tag lub siab na. Nyiam tus nyuj tab sis ho tsis nyiam lub xeeb ceem thaum yus coj mus tso sib nraum no na. Yog na yom. Ces tus no yeej poob 2000 tawm yom. Yeej yog 2000 thaj tsam li cas kiag, yeej 2000. 2400 yom. Laij kiag tias 2300 2400 no mas yom. Poob li ntawd mas yom. Qhov tias peb cov nyuj no ces muab saib tag cov xeeb ceem nrau ces nws tsis tshua nyiam nrau li. Kuv tus no mas yeej hais ncaj na, nws tseem tais tus no los cab mus rau lwm tus xwb ces tib xus ntawd xwb yeej nrau li. Yog tais npaj lwm npaj ces rov qab tso tus qub yeej nrau li no na. Ho lwm cov mas nyuj zoo nkauj tshaj kub ntev tshaj thiab, tab sis yog tso li ntawd ces nws ho tsis nrau li ntawd, yog tais npaj ntawd ces lwm npaj cab rau los nws tseem tais qee lawm no na. Yog yuav mus sib nraus ces zoo ntawd no na. Yog los ces paub tseeb li ntawd na, peb twb nrog tus tswv sib tham me ntsis no thiab na, ces txog ntawm tus nqi nyuj los nej yeej paub thiab. Ces ua li hais tus yuav tuaj saib los yeej yog txaus siab lawm thiaj tuaj txog na, yog tus twb paub no ces yog tus tuaj txog los ces yeej txaus siab lawm thiaj tuaj txog. Yog li dab tsi los li hais mam tuaj nrog tus tswv sib tham na. Li hais tej kawm kev li hais tsiaj ces yeej hais li tiam sis mas li hais tuaj txog lawm nws kuj ua ib qho chaw hais thiab, yeej muaj chaw tham yeej muaj chaw poob xwb. Ces raws li nej pom na, zoo nkauj npaum no thiab na. Tam sim no na muaj tus kaim kauj thiab tus txho, tus kaim kauj nyob rau thoob pawb thiab tus txho nyob rau Nab Yees ces lawv yuav na. Muaj tus yuav lawm tiam sis mas tshuav tus daj no. Tus daj no ces hnub ib kuv twb tuaj saib tiam sis mas tuaj txog tsis ntsib tus tswv na, tab sis mas kuv thiaj saib tsis tau rau nej, tab sis mas hnub no rov qab tuaj ntsib tus tswv na, ces kuv muab tus no thaij tuaj rau nej saib thiab seb nej puas muaj tus yuav li cas, rau qhov tias twb muaj ob peb leeg nug nug kuv tas zog tias kom tuaj saib tus no na, ces kuv thiaj rov qab nyeej sij hawm tuaj saib na. Rov qab nyeej sij hawm tuaj saib txog tus nyuj npaj no kuv muab thaij zoo rau nej sawv daws saib na, kom nej pom kiag zoo ces zaum no yog zaum ob na, nej txiav txim ces txiav txim na. Tus no seej kawg na, tus no nyuj ces sib nraus ces seej kawg tus no. Seej seej na tus no na. Seej seej tas zog lawm. Tus txho dub ntawd, tus txho dub thiab tus kaim kauj ces lawv yuav na. Tshuav tus no xwb. Nyuam nyuj xwb na no. Nyuam nyuj 4 xyoos ntau 5 xyoos ntawd xwb na. Tab tom pib nrau. Tab tom pib yuav nrau mus xwb. Zoo nkauj kawg kiag, nyuj duav ntev kawg tus no. Duav ntev thiab zoo nkauj kawg kiag li. Kuv tus muab tso nrau ob peb tus no, sab no txawj zog. Ua yog? Twb nrau ob peb teg. Tob txij no na tus nyuj tsis tau txawj nqa. Tus nyuj tsis tau txawj nqa. Twb raug lawm puas yog? Yeej raug, yog nrau ntev loo ces yeej pom raug. Tus nyuj ho tsis tau txawj nqa. Nyuj ces lawv hais yeej phab nyuj no ces yog tseem me nyuj no xwb ces yeej tseem tsis tau txawj kwv. Yog ua kub ces yeej zoo xwb mas nyuj na. Zoo kawg kiag lawm. Thaij tau nyuj rau nej sawv daws saib xwb na. Yog tawm tsis muaj lub tsheb no ces yeej mus tsis txog tus nyuj nej nyiam thiab mus tsis txog tus nyuj nej xav tau na. Lub tsheb no yog lub pab peb sawv daws na. Kuv yuav muab txoj xaub, kuv yuav pauv tag nrho lub no. Los tsa swb tus nyob ze, tsam koj hloov. muaj ze. Me txiv leej tub, wb yog nkauj nraug kev dab, hlub koj npaum cas los ntshai tsam koj hnov qab. Txog thaum kuv paub koj twb muaj poj niam tag, kuv nyob kev deb es yuav hais tau li cas, yog tsis hlub tiag.